Yaman signify as urgent al presidente Rodrigo Duterte con el Congreso y Senado para el pasada del nuevo ley que ta amenda con el ley del Reserve Officer Training Course o ROTC para con el mga estudyante este tiempo. Base na rekomendasyon del kabinete del presidente, quiere sila que mandatory otra vez el ROTC con el mga estudyante del grade 11 y 12 para con el commander del Joint Task Group Zamboanga, un buen movimiento este para tiene kita el buen mecanismo de enseña buen karakter con el mga jóvenes quien vulnerable na mga krimen y illegal actividades. It is important that we have the ROTC because it is also one way of disciplining our youth dito sa mga schools, dito sa kung saan-saan na mga pinanggalingan nila. But it is one way of disciplining them kasi malaking factor, malaking bagay yung at the early stage na kikita na natin yung kanilang mga potentials. Un manera también asigun este para puede sangga con el mga jóvenes de entra na indoctrination del mga terrorista grupo, siendo na ROTC ta enseña el nacionalismo del mga jóvenes, quien intención amo para proteger con el estado o comunidad contra el mga las cosas que puede destrozar con el de aton comunidad. Kasi dito nagsisimula yung nasyonalismo natin, ano? If you are involved at the early stage ng mga civic actions, yung mga military activities, dito na develop yung ating nasyonalismo. So we welcome the pronouncement because that will be an opportunity for the armed forces to entice or recruit more civic action-minded and nationalist in the rank and file of the armed forces of the Philippines. It might not be a standalone solution, but definitely it will help carve out itong mga possibilities na ma-recruit sila. Mas queda asgun produktibo el mga jóvenes dentro del ROTC program del AFP, siendo kanila el puede usa ng mga civic action initiatives y como force multipliers también. Pendiente pa el de esta implementación ahora depende si kilaya de corre el proceso al na Congreso y Senado este tiempo. Diferentes también la opinión del vivientes acerca este movimiento. Albert Luna, Dateline Zamboanga.